Hello guys, welcome back. Aji to homemade chow. Aro etu anda ase, wing beans ase, choite la etu pata khan ase, tita guti ase. Etu asol to aji la to etu ase de, chutney. Etu all the way from Kohima. Kohima para pathaise etu. Gin and homemade products ase de. Tender bamboo shoot pickle ase etu. Acha, etu ase. Naga King chili dried chayote squash. Etu squash la ase. Etu bishi special ekta hobo nishina ase. Taila packaging bi ekdam professional na. Ekdam bhal hobo nishina ase, sai sabo. Etu chutney khan apni khan kini na kha toh kina hobo? Lab ase na, lab nai na, bhal na biya hobo? Etu Naga King chili and dried chayote squash la ase de. Etu first chow logote moi khabo. Asol toh bhat logote bi bishi milibo de, hoilebi moi asli taste toh etu khan milibo de. Oh, jala ase toh. Taila taste toh koi, kine bi nakoi, jal ase aro interesting taste ekta ase de. Moja ase. Suna. Etu squash bi enia banabo para nai, eman creative ase toh, bhal para banaise toh. Chutney toh actually enia nakhai bishi manu, hoilebi moi toh enia khai. Khabole bishi bhal, sida sida. Perfect ase de. Monso chutney khan, manu chutney hoisile monso nohoile ki ki bhabe na. Chayote squash la chutney toh ekdum alag level ase etu aro. Maggi masala la soup ase de. Green chili dalisu. Wow. Misa nakoi, etu khabole bishi bhal ase. Etu toh moi advance para ni khai dise, ekta ni khai sabo karne na. Etu bi khatra ase. Etu Naga King chili dried radish pickle ase de. Sob te marcha ase, jhal bi jhal ase. Aro taste bi radish sukha la ase naki etu. Are, eman bhal para banaise toh. 180 rupees ase. Bishi reasonable ase. Jhal toh tai jun almost same. Flavor toh alop, taila alop alag flavor alag ase tai jun na. It's available in Kohima, so you can try it. Homemade chow. Chow nije prepare kurise. Hoile etu chutney toh, etu toh hodai khaile bi acha ase toh. Mane radish la ase etu. Wow. Etu tender bamboo shoot pickle. Shake well before use, moi pahorise to. Shake well after use nohoi de. Bamboo shoot la gondo eni nak te mar dise. Sabi, chutney toh enia nakhai de, enia nokori de, moi toh, moi he enia khai hola. Moi try kurina sai sabo de, tai kala na. Wah. Moja. Chutney kuisile manu khali mangso la, nohole mas la, etu khan la banai thake. Chutney koile etu khan bi banabo lage, bishi creative ase, etu bishi khushi paise de. Thanks de, etu pathai dia karne. Enjoy kuri ase de. Aji toh pata sata khan ke pahori jai ase. Wow. Aji toh chutney karne enjoy kuri ase de. Sob te milibo tu. Etu bhat lo dibi, noodles lo dibi, aram se smoke dise. To mili ase bishi aro. Wow. Sob bhal ase. Chow bi khatara, soup bi enika, aro chutney toh kot jabo. Last time Roots Agro la khai, etu bishi bhal thakise. Aru this time etu khan la bi khatra ase. Speechless. Taste toh eman bhal. Wow. Etu Genuine Homemade Products khan la chutney toh tahan pathai dine, bishi thanks, bishi mitha ase. Mitha, moi Naga manu mithai koi, mithai in the sense sweet na hoile jala ase, khabole bishi bhal ase. To apni khan bi order kuribi. Tahan la address toh Upper Bayview ase. Aro house number khan sob dina ase packet te. House number 68 na. Sob ne dina ase de. To tahan la contact number bi sob description te jaina check kuribi. Try na kurile loss de. Hoise, bishi bhal para khaise. Etu Genuine, kina ase pronunciation thik koa nai koile biya napabi. Genuine Homemade Products khan, tahan la products tu bishi satisfying ase kha toh. Eku discourage hua nai, khabole eman bhal. Tahan etu products patha karne bishi thanks. Moi la viewers khan, etu order kurina khabi de. Etu description te jaina check kuri, tate contact direct phone kuri, apni khan jaina ni lobo pare. Chutney bishi bhal thakise, sob everything was perfect. To apni khan comment kuri dibi, khai kena bhal thakise na thaka nai. Etu tinta bitor te moi la sobse favorite etu Naga King Chilli and dried radish pickle na, dried radish. Sabi to khai na aman to ponchai dise. Aro etu duita bi bia ase koa nohoi, choice alag alag thake. Apni khan bi loi na khai na sai sabi. Hoile bi moi karne to moi la favorite to etu olop para khotom nohoa la to. To aji karne to mane, thanks for watching. Aro please don't forget to check the description. Description te check kuribi, order kuribi, khabi, enjoy. Bye bye.